Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Embaixadora Repúblika Populár Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, hodi ko'alia kona-ba servisu rotina diplomátiku, fó atensaun atu kontinua hametin relasaun estratéjika entre nasaun rua ne'e. Iha enkontru ne'e fó prioridade ba kooperasaun iha setór edukasaun, asisténsia sosiál, seguransa sibernétika no esforsu konjuntu atu kombate krime online. Durante diskusaun, Horta ho Wang Wenli fó énfaze ba programa kooperasaun ezistente ne'ebé sei haluan liután, liuliu iha área dezenvolvimentu rekursu umanu. Wenli mós afirma, governu Xina sei kontinua investe iha área edukasaun, nu'udar pilár importante ba dezenvolvimentu Timor-Leste, liuhusi proposta atu estabelese fundu edukasaun espesiál. Aleinde edukasaun, líder rua ne'e mós diskute planu estratéjia sosiál ba komunidade rurál, inklui doasaun ekipamentu no materiál ba família vulneravel sira. Enkuantu kona-ba seguransa sibernétika, embaixadora reafirma kompromisu governu Xina atu servisu hamutuk ho Timor-Leste hodi kombate krime online ho atividade ilegál transnasionál. 总统有一次例行的工作会见，我们讨论了国际和地区形势，并且呢，就下一步合作进行了交流。 Yes, I will translate. Ambassador has just met with President. No? Closer. Ambassador just met with President for a routine work meeting, and they discussed about international and regional situation. 我们也讨论了教育领域的合作，以及对各个省这个居民的一些实际帮扶问题。我们准备设立教育帮扶资金，支持东帝汶有志向继续深造的学生。 We have discussed cooperation between China and Timor-Leste in the area of education, and we also discussed to provide some grocery supply to citizens in municipalities, and the two countries are about to establish an education fund to help those students who are willing to make higher education. 我们中国使馆呢，在东帝汶从2019年开始就设立大使奖学金，在帝力国立大学，2023年开始设立奖学金在商学院。 Since 2019, China established a Chinese ambassador scholarship and provide opportunities to students in UNTL, and since 2023, we provide this opportunity to students from IOB. 至今为止呢，已经有624名学生得到了这笔奖学金。今年呢，还将有136人得到这笔奖学金。 Up to now, we have provided over 600 opportunities to Timor-Leste students, and this year we will provide another 136 opportunities. Proposta kooperasaun ida-ne'e kontinuasaun husi rezultadu pozitivu programa Bolsa Estudu Xina, ne'ebé oferese dezde tinan 2018, 19, ajuda estudante timoroan liu ema 600. Iha tinan ne'e de'it, Bolsa Estudu hamutuk 136 mak atribui ba estudante sira iha UNTL no Institute of Business. Tuir Horta, edukasaun nafatin sai prioridade boot iha relasaun Timor-Leste ho Xina, no Xina konsidera Timor-Leste nu'udar parseiru importante iha rejiaun. Reportajen Navai Magno, Televizaun Timor Post.